Croeso chi yma, ac mae'r Goeden Nadolig wedi haddurno yn ymyl a fi'n wedi cael dianc o'r gell am ryw ychydig. Da ni wedi cyrraedd ail wythnos yr adfent. Rwythnos ddiwetha, fe ddaru ni ddilyn y thema o obaith. Ac yn draddodiadol, thema'r ail wythnos ydy paratoad. Yn sicr mae'r cyfnod hwn cyn yr wyl wedi mynd yn adeg prysur iawn. Mae'r hysbysebion yn hannog ni'n ein siŵr bod ganddo ni ddigon o fwyd a diodydd yn ein tŷ ni. Mae pobl yn ystyried yr anrhegion maen nhw'n ei rhoi. Rhaid cofio wrth gwrs pa ddwrnod ydy y cyfle ola i bostio cardiau i wneud yn siŵr bod nhw yn cyrraedd pobl mewn pryd. Ac unrhyw atgofion mawr sy'n gen i am y cyfnod hwn pan o'n i'n fach oedd paratoi dramau'r geni. Mi o'n i fy magu mewn capel lle roedd y ddrama Nadolig yn ddigwyddiad go arbennig. Nid rhyw adrodd syml o'r hanes oedd yn digwydd. Roedd hon yn ddrama go iawn. Nadlewyrchu efallai y dramau gwirthiol, y miracle plays hynny o'r canol oesoedd. Dwi'n cofio enghraifft un flwyddyn i ni berfformio cyfieithiad o Amal ac ymwelwyr yn os. Os ydw i'n iawn, Aunty Mair, gwraig yn gweinidog, oedd wedi cyfieithu ddrama i'r Gymraeg a hithau yn cynhyrchu'r ddrama. Mam oedd arolygwr yr ysgol Sul a felly fedrwn ni ddim dianc rhag cymryd rhan yn y ddrama. A bu wythnosau o ddysgu'r geiriau o wybod sut i daflu'n llais i gefn y neuadd ac yn y blaen. A achyn y perfformiad, wel, oedd rhaid o fod yn broffesiynol, felly oedd dad wedi cael benthyg goleuadau o'r coleg i'w gosod uwch y llwyfan di drefnu'n iawn, y gwisgoedd wedi creu, ac ar y noson dyma eraill yn dod i fewn i roi colir arno ni, ac wrth gwrs i hogan yn ei arddegau cynnar, mi oedd hi'n dipyn o hwyl cael barf wedi iludo i ngwynebu. Dyma be oedd paratoi mawr. Ac wrth gwrs, pan drown ni oddi wrth yn cynhyrchio ni, had y stori fawr ei hun, stori Iesu. Da ni'n gweld nad rhyw ddigwyddiad sydyn oedd y geni yma ym Methlehem. Roedd y cyfan wedi ei baratoi yn ofalus. A dyna pam bod ysgrifenwyr y Testament Newydd yn gyson yn edrych yn ôl i'r Hen Testament. At yr hyn ddigwyddodd yno i agor y llwybr at yn gwaredwr yn cyrraedd. Fe gawn ni Mathew o'r enghraifft yn dechrau adroddiad gyda choeden deuluol arbennig iawn. Dyma restr achau Iesu Grist, medde, mab Dafydd, mab Abraham. Ac wedyn mae yna madroddion ganddo fo'n gyson megis digwyddodd hyn oll fel y cyflawnir y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Yna mae Ioan yn mynd ymhellach yn dydy, gan ddechrau ei efengyl o yn y dechrau un. Yn y dechreuad roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair. Ac mae Pedr yn mynd ymhellach yn ôl beth, wel dyna chi syniad rhyfedd, mynd cyn y dechreuad. Ie, mae o'n gwneud hynny gan ddeud am Iesu. Roedd Duw wedi ei ddewis cyn seilio'r byd. Ac amlygwyd ef yn niwedd yr amserau eich mwyn chi. A dyna sy'n gwneud y stori'n berthnasol i chi a fi. Nid rhyw hanes bach sentimental o fabi wedi eni mewn stabl ydy'r hanes hwn, ond rhan o ddrama fawr, drama sydd yn parhau i fynd ei blaen. Ie, cynllun mawr Duw ddechreuodd cyn sylfaenu'r byd, ac sy'n dal i fynd yn ei flaen nes bydd y byd hwn wedi mynd heibio. A ni'n cael yn gwahodd i fod yn rhan o'r ddrama. Oherwydd thema fawr y ddrama hon ydy gras Duw yn gwahodd pechaduriaid fel chi a fi i brofi maddeuant Duw. Maddeuant rhyfeddol yn creu'r bendigedig. Fel y clwsoch yn y garol ar ddechrau'r myfyrdod hwn. Yn y dydd cyn dyfod dyddiau, trefnwyd dydd dy ddyfod di. Trefnwyd bore gwyn y geni cyn goleuon deiar ni. Cyn bod pechod. Trefnwyd cymod trwy gyfamod perffaith drindod. Trefnwyd aberth trosom ni. Trefnwyd aberth trosom ni.